wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake ndokuzana ndi adawa ndaku Malawi sindaonesa nkhope yawo ndi mkaziyo ndimuonesa nkhope yake. Mkaziyo ndi wa dziko la South Africa. Anthu anali pa chibwenzi ndipo akhala ali pa ubwezi wawo kwa zaka ziwiri. Ndipo kwapezeka zokuti mu December mkazi wapanga post pa Facebook. Adawa samadziwa zoti mkaziyo ndodwala AIDS ndipo akhala kugonana naye mkaziyo plain opanda kondomu mu zaka ziwiri zimenezi. Ndiye ataona post imeneyi mtima sanaupeze chifukwa choti adawa ndi osadwala AIDS. Ne ananditumizira voice note, anandiimbira phone sina yake nayi busy, ananditumizira voice note yake ndi imeneyi. Mfumu wawo mwana ineyo ndi mapanga chibwezi ndi mkazi wina wake pano ndikuti zaka ziwiri tili limodzi. Ndiye lero linda nkuona pa Facebook wapanga post kuti 5 years living with the HIV. Mwene ine sindi mazokuti mkazi ali ndi AIDS komanso ndinkangogonana naye opanda zichango ndingoti opanda kondomu chifukwa ndinkanongani ndi wabwino kwina after ndioneka bwino. Apa sindikudziwa kuti nditani zeni nzeru please. Pempha chiganizo then nangu alimbikitsa amweni nanonso pita mukayezese ngati mulibe it's fine, ngati muli nako basi muzingomwa mankhwala nanga murani lero. Nde ndifuna ndiphunzitseko achinyamata kuchokera pa nkhani imeneyi. Achinyamata ambiri mumati mukafika mu South Africa mumamba kupanga chibwezi ndi azikazi aku South Africa simumakayezesa simumagula HIV test strip kuti muziyeze nokha mumangwamba panga nawo chibwezi. Choti muziwe ndi chakuti 95% ya anthu mu dziko South Africa ndiodwala AIDS, 5% ndabwinobwino. Mu 100% imeneyi 95 ndiodwala, 5% ndabwinobwino. Ndi anthu amatenda a AIDS amatenga ngati BP, malungo si matenda opsa kwambiri kwa iwowa, koma kwa ife ndi matenda opsa kwambiri chifukwa chakuti zakudya zimene timadya sizimagwirizana ndi matenda a AIDS, pamene iwowa zakudya zimene amadya zimagwirizana ndi matenda a AIDS. Muzoonekana amaoneka bwino, amawala chanchani. Chisanzo muone mkaziyo mapicture ake akuyamba, check before, this is after. Apa ndipo yamba mkaziyo apa ali ndi AIDS. Maona amene aoneka bwino kwambiri. Ndiye mnyamata ukakumana ndi mkazi ngati ameneyo umangomutenga basi kamba panga naye chibwezi osayezesa hayi ndakulakulu makambo mistake cho ndakulakulu mukapeza mkazi kandi ndioneka bwino kandi osaneka bwino ngati mukudziwa zoti mukapeza mkazi mu dziko la South Africa kayezeseni magazi anu kapena kaguleni HIV test strip. Amagulisa mu pharmacy na yonse ndi 150 100 rand nizochipa kwambiri, muziyeza nokha osapanga mistake imene wapanga mkuluyo. Cho ndakulakulu kumasamala za moyo wanu chifukwa chakuti mukatenga AIDS. Choni mudziwe ndichi mu dziko la South Africa simungala ndi ma ARV, ndiwe mfolena sangakupasi ma ARV. Ndiye ma ARV azichoka ku Malawi uko ndabansi kubwera kuno kuza kupasa ma ARV imene ili process. Apo ungatobwerera kupita ku dziko la kwanu ku Malawi uko kumakakhala ife kumene kumenga topeza chithandizo cha ma ARV. Mulenge AIDS ndio upite ku Malawi bali sukalimba sukaphupha chifukwa cha zinthu zimene timadya sizimagwirizana ndi matenda amene ukawonda izi basaya akaturuma. Ndakulakulu osamapanga ma mistake amenewa. Mwakomana ndi mkazi yezesani, it's fine, nonse muli bwino yamba tupanga chibwezi. Koma munthu osamukhulupirira bale, osamukhulupirira munthu kungomona koka kumkhulupirira amene ali ndo abobo mwapanga mistake muzadandaula pamawa. Ndakulakulu nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi. Osayiwala panga subscribe channel ine. Adawa anandipasanso okay upanga video pa nkhani imeneyi. Ndithokozeso kwa Adawa pondipasa okay upanga video kuti ndithenso kuphunzitsa anthu ena ake. Zikomo mbale.